Selamlar, bugün Lens Optik'ten gelen kargomu açıyoruz. Çok güzel bir lens sipariş ettim. Bunun yanında ikonik lensin artık kendi solüsyonu da var. Sitesinde çok uygun fiyata bakabilirsiniz. Lolit rengine gelecek olursak mavi, ela ve bal rengi tonlarının çok güzel bir karışımından oluşan bir lens. Çok doğal bir renk. Gün ışığında ve çok yakından bakıldığında bu şekilde görünüyor. Dış çeperi daha koyu bir maviye boyandığı için kendiliğinden doğal bir hare oluşturuyor. Boyaması asla görüş alanını etkilemiyor. Bulanık görme sorunu yaşamazsınız. Renk standart ama sizin kendi göz rengi tonunuza göre farklılıklar gösterebilir. Üstten, yandan ve alttan bakıldığında asla lens olduğu belli olmuyor. Bombeli durmuyor. Rengi çok sevdim.